Hello, buangh mbuo muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie aengx tov meih mbuo, yie aengx ziux norm clip faaux naaiv YouTube daaih bun mbuo liemh nzoih yietc zungv muoz-doic mbuo hiuv duqv. Dongh norm clip naaiv se yie oix ziux daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv taux mbuo ndau wuov La'bienh Mienh oc. La'bienh Mienh nyei ndau wuov hnoi, saeng-wangc hnoi, hnangv hnoi yaauc, hnangv hnoi maiv yaauc, daaih bun mbuo, mbuo zoux haaix nyungc. Gorngv se hnangv nor hnoi mbuo zuqc simv, hnangv nor hnoi mbuo zuqc nongc. Gorngv se nyei hnoi yie zungv maaih i buo norm clip yie gorngv taux mbuo nyei loz-dangc mienh, mbuo loz-zioux mienh, loz-bungx mienh wuov dongh naaic buoqv fingx mbuo nyei saeng-wangc hnoi. Liuz maaih camv mienh, maaih la'sic camv mienh, mienh muoz ninh mbuo hnamv zuqc oix nyei, yaauc nyei. Yie gorngv daaih mv gaengh nzengc orqc, weic zuqc naaiv mbuo mienh muoz maaih 12 fingx, 12 fingx zungv huaax daaih se ninh se horpc mv gaengh nzengc. Weic zuqc naaiv se hnangv mbuo yiem Việt Nam nor, saauv nor ninh se kuv maaih ziex ndaangc naaic 12 fingx aqv. Naaiv se mbuo Iu-Mienh mbuo caux doic longv doic gorngv daaih hiuv duqv. Nyei hnoi yie mingh ndiev Hà Nội wuov, caux mienh muoz yie mbuo yietc kaaix longv zunv daaih yiem naaic nziaauc gorngv taux mbuo Iu-Mienh nyei gauv nor, maaih deix se ninh mbuo nyei fingx nor se mbuo horpc maiv gaengh haiz qiex lorh haic. Liuz aqv, naaic se da'yietv gorngv yiem mbuo naaiv Việt Nam mienh muoz. Nyeic daaih nyei maaih mienh muoz yiem huaav Taiv-Guoqv, mbuo Iu-Mienh, ninh mbuo yietc zungv maaih ga'lengc fingx, maaih camv nyungc fingx mbuo naaiv Việt Nam mv maaih. Liuz aengx caux zengv huaav nyeic guoqv lorh haic ninh mbuo zungv aengx maaih i qiex fingx mbuo Iu-Mienh nor mbuo Việt Nam mv maaih nor se yie hnamv daaih se wuov zanc loz-hnoi mienh gorngv se Iu-Mienh 12 fingx, se nzunc baav nziex mbuo yietc norm dorngx caux yietc norm dorngx mbuo guaih zuqc nzaangc ninh mv doix aqv fai se mbuo aengx peux zuqc aqv fai se mbuo Iu-Mienh mbuo aengx longc zuqc baeqc fingx, baeqc nyungc mingh zuqc daaih mbuo nyei fingx naaiv ninh tiuv yienc zuqc deix aqv fai nor se zungv maiv nangc hiuv duqv. Dongh deix nor se mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic fungc gorngv zungv ndau wuov ninh zungv maaih ninh nyei gong-gauv orqc. Ih zanc nor se yietc baeqv buonc baeqv se ninh se maiv zeiz se wuov mbuo Iu-Mienh 12 fingx aqv, ninh se maaih ziex camv fingx oc. Gorngv deix dien, se hitv daux qiex daaih naaiv yie gorngv taux bun mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv se dongh naaiv yie zungv ciou ndau wuov sou cuotv daaih. Wuov sou nor zungv lauh deix mangc maiv zien nongc dongh wuov deix batv fiev daaih nor se mangc zien nor ih hnoi naaiv yie fiev daaih bun mbuo hiuv duqv se mbuo La'bienh, fingx Bienh nyei mienh muoz dongh deix fingx naaiv se haaix norm hnoi yaauc, haaix norm hnoi maiv yaauc, caux zengv ndau wuov mbuo nyei saeng-wangc hnoi se dongh haaix hnoi oc. Naaiv mbuo yietc zungv mangc, zungv hnangv daauh ndaangc wuov deix i buo norm clip wuov, mbuo mienh muoz haaix dauh mangc liuz buatc yaauc nyei nor se siev zengv, mv duqv korv-fiqv za'gengh norm like bie orqc. Da'bie yie maaih hnyouv camv deix yie ziux camv norm clip nzuonx dongh mbuo Iu-Mienh gong-gauv mv buoqv naaiv se ninh jangx nongc duqv zuqc nyei. Liuz aengx caux zengv gorngv taux meih mbuo buatc yaauc nyei nor se aengx siev zengv share dongh buoqv clip daaih bun camv mienh muoz deix, bun mbuo nyei fingx mbuo hiuv duqv se mbuo nyei saeng-wangc hnoi dongh haaix hnoi, haaix norm hnoi nzueic, haaix norm hnoi maiv nzueic. Daaih mbuo zoux haaix nyungc zungv mbuo zungv aengx, haaix norm hnoi mbuo gitv hnoi nor mbuo nongc aengx jiex hnoi nor se mbuo aengx simv zengv. Se naaiv dongh nyei hnoi ndaangc deix nor se dongh naaiv oc mbuo muoz-doic mbuo mangc naaiv yie zorqv zoux zengv jaax-maaz deix nor se mv deix hnoi nor se mbuo jiex mbuo maiv nongc. Naaiv mv deix hnoi se mbuo maiv nongc. Aengx fiev zengv yie kuing zengv deix naaiv se mbuo se aengx nongc mv deix naaiv oc. Mv deix hnoi se ninh heuc daaih se maaih deix nzueic, aengx caux zengv maaih deix zungv aengx korv-iv nongc duqv. Nor se hitv da'yietv, ndau ga'ndiev naaiv yie fiev zengv ndau wuov Janx-Zei nzaangc orqc. Zeiv cauv yienh mauz Janx-Zei meic sien youz futv huaaix nor se yie fiev zengv, zeiv se haaix nyungc, yie fiev zengv Janx-Zei nzaangc daaih bun mbuo liemh nzoih mbuo yietc zungv mbuo zungv hiuv duqv oc. Hitv se da'yietv, dongh Janx-Maaz nzaangc dongh mv hnoi se mbuo maiv nongc oc. Mv hnoi se ninh se feiv hnoi, se zoix cauv, weic dauh se Cauv nyei hnoi oc, se ninh se feiv hnoi. Zuoqc nauz nyei hnoi se mbuo la'bienh mienh, se mbuo maiv nongc dongh hnoi oc. Hnangv da'beiv mbuo nongc daaih mbuo zoux biauv fai mbuo zoux diqv dien gorngv zunh aqv oc, mbuo nyei hnoi ninh maiv nzueic, nor se hnangv nor deix. Liuz dongh norm koux zueiz cauv naaiv oc. Cauv se ngongh. Koux zueiz cauv dongh norm nor mbuo norm hnoi nor mbuo aengx nongc duqv nyei. Aengx taux norm da'faam norm naaiv se, naaiv jaa-maaz nor se mbuo maiv nongc aqv. Nor se heuc zoux zutc, zutc zueiz yienh. Yienh se zuoqc ndie-maauh oc, yienh zuoqc ndie-maauh. Nor se mbuo zungv maiv nongc. Liuz dongh norm tuai oc, nor tuai zueiz mauz. Nor se norm naaiv mbuo nongc duqv, dongh norm hnoi naaiv, mauz hnoi, zuoqc ma'normh fai zuoqc toux nyei hnoi nor se mbuo nongc duqv. Liuz aengx dongh norm yungz zueiz zaanh oc, nor se norm hnoi mbuo yaac nongc duqv naaiv. Zaanh nyei hnoi se mbuo gorngv gung fai se gorngv gu hungh hnoi nor se ninh se yungz nyei hnoi nor se mbuo nongc duqv. Liuz nor saeng zueiz zeiz, zeiz nor se zuoqc naang nyei hnoi, se saeng nyei hnoi nor se mbuo la'bienh hnoi, la'bienh mienh fingx bienh nor se mbuo nongc nor nongc duqv nyei, nongc nor hnoi. Liuz aengx daaih taux norm se nor se baaic zueiz hmz. Hmz hnoi se mbuo nyei maaz nyei hnoi, nor se baaic hnoi nor se mbuo maiv nongc dongh nor, naaiv se mbuo la'bienh mienh oc. Liuz aengx jiex nor dorngx naaiv se daix zueiz meic, wuov zuoqc yungh nyei hnoi, se daix hnoi nor se mbuo nongc duqv oc. Nongc duqv. Liuz taux nor dorngx guen zueiz sien. Zueiz sien se zuoqc ndau wuov mbing nyei hnoi, se zoux guen, zoux guen nyei hnoi mbuo nongc duqv. Liuz aengx nzienx ndau wangc zueiz youz. Wangc zueiz youz se naaiv norm naaiv nor se mbuo la'bienh mienh nyei saeng-waanc hnoi se youz hnoi oc, fai se saeng-waanc hnyangx se youz hnyangx aqv. Zuoqc jai nyei hnyangx fai zuoqc jai nyei hnoi se mbuo la'bienh mienh, mbuo fingx bienh nyei saeng-waanc hnoi saeng-waanc hnyangx se yiem naaiv oc. Zuoqc jai wuov oc. Mbuo mangc zengv ndau wuov yangh likc nor se mbuo hiuv duqv se ninh se haaix hnoi naaic zuoqc haaix hnoi aqv oc. Aengx norm suei zueiz futv. Suei gorngv mbuo zoux haaix nyungc zungv suei wuov, dongh nor nor se heuc zoux suei oc. Se nor naaiv se mbuo maiv nongc, naaiv zuoqc guv nyei hnoi, se mbuo la'bienh, mbuo fingx bienh, se mbuo mv nangc oix nongc dongh nor oc. Aengx caux satv soux norm se baengc zueiz huaaix. Huaaix se dungz, dungz nyei hnoi nor se dongh norm baengc zueiz huaaix nor se mbuo nor mbuo zungv maiv nongc oc. Naaiv yie fiev zengv jaax maaz naaiv. Mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo oix zuqc mangc naaiv bieqc hnyouv. Gorngv deix mbuo naaiv 12 fingx Iu-Mienh se yietc fingx mbuo maaih siec hnoi mbuo nongc duqv, aengx caux zengv biaa hnoi mbuo maiv oix nongc. Mbuo oix zuqc zic dongh deix biaa hnoi. Zungv gan mienh oc, maaih deix ca'louz deix, maaih deix aengx muonc deix. Nor haaix nor se hnangv yie gorngv daaih. Da'yietv se zeiv. Da'yietv se zuoqc zeiv, zeiv nyei hnoi se zuoqc nauz nyei hnoi mbuo maiv nongc. Da'nyeic se zuoqc ndie-maauh, zutc hnoi oc, zuoqc ndie-maauh. Liuz aengx da'faam se hmz hnoi. Hmz hnoi oc, hmz hnoi se nor baaic hnoi. Baaic hnoi nor se da'faam buo norm hnoi mbuo maiv nongc. Liuz aengx taux norm futv nyei hnoi oc. Futv nyei hnoi se suei, suei hnoi se mbuo ndau wuov maiv nongc nor. Aengx da'hmz hnoi baengc hnoi zuoqc dungz naaiv se mbuo ndau wuov maiv nongc oc, dongh deix naaiv. Dongh deix biaa norm hnoi se mbuo la'bienh mienh se mbuo zoux haaix nyungc zungv mbuo zungv maiv nangc oix. Naaic se gorngv mbuo zic zengv naaic wuov, maaih deix mienh muoz muonc nor se oix zuqc mangc hnoi daaih mbuo zoux biauv, mbuo dongz gong nor haaix nor se oix zuqc mangc naaiv mbuo hiuv duqv. Hnoi deix oc. Aengx taux deix siec hnoi mbuo nongc duqv se dongh norm hnoi zuoqc ngongh hnoi. Koux zueiz cauv, cauv se zuoqc ngongh norm hnoi se mbuo nongc duqv. Liuz nor tuai zueiz mauz zuoqc toux, zuoqc ma'normh norm hnoi mbuo nongc duqv. Yungz zueiz zaanh, zaanh hnoi zuoqc gu hungh nor se mbuo nongc duqv. Caux saeng zueiz zeiz, saeng zueiz zeiz zuoqc naang nyei hnoi mbuo nongc duqv. Liuz nor daix zueiz meic, zuoqc yungh nyei hnoi mbuo nongc duqv, caux guen zoix sien zuoqc mbing nyei hnoi mbuo nongc duqv. Liuz taux nor dorngx wangc hnoi, saeng-wangc hnoi, mbuo loz-bienh nyei saeng-wangc hnoi se dongh nor zuoqc ndau wuov jai nyei hnoi oc. Wangc zoix youz dongh nor naaiv. Dongh deix naaiv se ndau wuov mbuo mienh muoz nyei saeng-wangc hnoi, loz-bienh mienh oc, fingx bienh nyei hnoi. Caux zengv ndau wuov hnangv nor hnoi mbuo buatc yaauc nor hnoi, buatc maiv yaauc nor se mbuo mangc naaiv mbuo hiuv duqv mbuo dongz gong zoux biauv haaix gorngv zuqc naaiv zoux haaix nyungc nor se mbuo oix zuqc mangc deix naaiv, oix zuqc gan deix naaiv, gan deix gouv oc. Naaiv weic taux wuov zanc ndau wuov heuc duqv se wuov zanc loz-hnoi mienh fiev daaih aqv, ninh mbuo zungv hiuv duqv aqv. Mbuo oix zuqc aengx nzipc zengv gan zengv naaiv mingh. Nor se nzunc baav yie gorngv daaih maaih norm baav dorngx beiv duqv meih mbuo nyei dorngx orqc. Maaih deix mienh gox mienh lorz haic, meih mbuo mienh lunx mienh haic, meih mbuo zungv maaih naaiv. Nor se nzunc baav ninh aengx maiv nangc doix yie naaiv bei, doix nor aengx yie bingx gauh faix yaauc. Nor se mbuo mangc liuz haaix dauh buatc maaih norm dorngx doix, maaih norm dorngx maiv doix nor yie aengx tov meih mbuo aengx fiev nzaangc daaih an zengv ndau ga'ndiev video ga'ndiev daaih bun yie caux zengv yietc zungv mbuo mienh muoz mbuo aengx duqv hiuv duqv camv deix. Daaih se hoz daaih mbuo aengx longc zunv daaih zoux camv norm clip daaih yaauv yaauc nyei daaih doix doix nyei daaih mbuo yietc zungv Iu-Mienh nzipc zengv gan zengv naaiv nongc oc. Yie zungv gorngv taux naaiv liuz aqv, mbuo mienh muoz haaix dauh buatc yaauc nyei nor siev zengv zanc nor like bie, caux zengv share norm clip daaih bun mbuo mienh muoz mangc oc. Yietc buoqv se mbuo loz-bienh mienh, loz-bienh mienh se zoux ziouv zoux guan mbuo, mbuo 12 fingx Iu-Mienh oc, gan zengv wuov zanc loz-hnoi mienh hnangv se hnangv nor deix gorngv. Wuov dauh se mbuo nyei mienh se Bienh Gouv Hungh se dongh naaiv oc, loz-bienh mienh, naaiv fingx Bienh se mbuo mienh se zungv zoux hlo. Naaiv oc. Hnangv deix hnangv laengz zingh mbuo mienh muoz mangc oc. Haaix dauh buatc yaauc nyei nor siev zengv like caux zengv share, share daaih bun mbuo yietc zuangx Iu-Mienh mbuo duqv mangc oc. Laengz zingh camv. Bye bye.